Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati sivi toka vei keda na 8 ena 4 na miniti ena aua vinaka qo. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai qo ena Facebook page live ni Viti FM ena bogi edaidai. Au vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na sema tale tu ga mai ena retio, ena vuku ni noda veibulagoci tiko ena bogi edaidai, online vata kei na kena kaburaki yani ena walesi. Ena vuku ni tukutuku qo na itakitaki mai na Vodafone Play me baleta tiko na noda porokaramu ni Sarava Mada. Oya me baleta tiko ga ni sa roro tiko mai na vuku ni sotasota ni Vodafone Deans, na tekivutaki tiko ena Monimacawa oqo, ena siga Vakarauwai sara qo, vo tu ga qo e dua ga na siga, na siga ni mataka. Ra sa vavarau tu qo na veitimi eso ena vuku ni nodra vavarautaki ira tu ena veitimi ni veikoronivuli. Era mai sota kina o ira na timi naba tolu kece. E vaka kina ko era yacova na ikatolu ni tutu ena vei zone, me ra na mai sota vata kei ira na veitimi tale eso naba dua mai ena vei zone tale ga, me ra na mai sota vata ena Monimacawa oqo. Ke dua na vanua au vakatututaka mo na sarasara kina kevaka o na gadreva ni o na sega ni gole rawa mai ena Bidesi kei na Barkers Park ena Monimacawa oqo, ena siga Vakarauwai, kevaka o na cakacaka beka se o na toka beka mai na koro, ia dua ga na vanua au vakatututaka vei iko ena yakavi vinaka nikua mo na sarasara mai kina, oya ena Vodafone Play. Nanuma tiko na Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni tiko ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na sema tale toka ga mai qori. Vakabula tiko yani vei Mada Ulako, bula vinaka Mata. Oya ena vuku ni noda porokaramu ni Sarava Mada. Na inaki levu ni kena biu mai na porokaramu oqo na Sarava Mada, baleta sara tiko ga na nodra qito oqo o ira na luveda ena vuku ni sotasota oqo ni Vodafone Deans, vakayacori tiko ena Monimacawa oqo na kena playoff. Vei kemuni na toka mai qori mai Bua, mai Cakaudrove, mai Macuata, ke o na gadreva mo na tokona ira na veikoronivuli era gole mai na Vualiku, era sa tiko rawa oqo i Suva. Kevaka o na gadreva mo na tokoni ira, ia sarasara ena vuku ni na kena saravi nodra qito, cheer toka ga qori mai na koro, dua toka na kena beseni yaqona qori. On tu na kena TV levu qori ena vuku ni kena saravi na porokaramu ya se na sotasota ya. Ia Vodafone Play ga ena rawa ni biuta vei kemuni. Ni oti ga na nomuni sarasara na 1 na dola ya ena loma ni dua na siga, rawa ni kena mataka sara lalo tu yani na kena levu, rawa ni 1 ga na dola o vagataka ena nomu stream ena vuku ni porokaramu ni Vodafone Deans ena macawa oqo, ka na tabaki ga ena dua na vanua e saulailai taudua ena gauna oqo e 1 ga na dola, oya ena Vodafone Play. Ena veivanua tale eso sa ra tiko ena gauna oqo, veitabana nei vei media eso e tu sara tu ga ena 30 vakacaca na dola, ia na Vodafone Play ga e 1 ga na dola. Ia vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori ena ivolamata. Vakanuinui vinaka tale tu yani. Ia na noda porokaramu ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone. Ia sema tiko ga na noda vakabula ena bogi nikua vei Mada Ulako, bula vinaka Mata. Leon Sexton, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei Laisa, Eri, Solo, Aku, Tila, vata kei Sisilia. Titi Turagarogo, bula vinaka, bula vinaka mudrau. Loloma levu yani Bukuya. Isa. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuvale qori mai Bukuya. Sini baci loloma tale tu ga e Rukuruku ena bogi nikua. Vakabula tale tu ga yani qori vei Bunataka. Vakabula tu ga yani qori mai Viseisei mai Vuda, Inaiyaca. Bula vinaka, bula vinaka tau. Na vakalevu na sema tiko ga. Amelia Tuitai, bula vinaka mai Pika Serene. Simeli Beka Nimoli, Philip Frolo, Tuni, Sita Lewis, dou sa nanumi tale tu ga yani. Tini Yasala, dou bula vinaka. Bula vinaka tau. Qai nanumi ga yani kina vei rau na veitamani rau Facebook tu ga e Delana, o Jone kei Yasala Lautiki. Nakeleto, Nakeleto Roko, na live cava? Na live, Nakeleto Roko, na live cava ena vakayacori kina, ena live sara ga ni Vodafone Deans, ena vakaraitaki tiko ena Vodafone Play. $1 sara ga na kena isau ni stream. Iko rawa ni sauma ga mai vua na nomu M-PAiSA. Rawa ni taura rawa, e? E koya e vaka tu ga na Netflix, ia oti ga na nomu $1 ya, rawa ni o sauma tale dua tale nomu $1, dua tale na siga, o sa ra yaloyalo tu kina na veimataqali yaloyalo. Oya na Vodafone Play. Toka qori ena nomu Google Play Store, download taka mai kina. Mua ni macawa oqo, iko na rawa ni sarava sara ga mai kina live na qito ya ena Vodafone Play. Sakiu Savuibeqa, bula vinaka, Cola Dravi. Puju FJ, bula vinaka, Miri Vakurivalu. Isa, bula vinaka, bula vinaka. Qai nanumi ga yani kina i Vuma mai na Koromakawa, kei na timi ni Tailevu North, under 19. Vakanuinui vinaka tale tu ga na timi ni Tailevu North ena bogi vinaka nikua. Ena nodra sa vakarautaki ira tale tu ga ena vuku ni playoff ena macawa oqo, e. Kaciga Tamai Leba Tabua, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Satiti Kula, Nikola Vunibola, John Leba Tabua, Jotama Vaivau, Naua Dreketi Macuata. Sa vakabula tale tu ga yani vei Lagilagi Tuiviani, bulabula vinaka kemuni, Tau, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Tala Dunabuna, bula vinaka, vinaka vakalevu, Puju FJ, bula vinaka, Moji Naulu, isa vinaka vakalevu sa, vinaka vakalevu. Kalesi Saumalumu, cola vina, Nakeleto Roko, bula vinaka mai Bua College, isa. Loloma yani Bua College, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani na timi gone ni Bua College, ke toka mai qori mai na koro, mai Bua, rawa ni o na sarasara sara toka ga na Vodafone Play. Tawa vinaka ga nomu data, sarasara toka kina vakadua. Na live sara toka ga yani na nodra qito kece na gonevuli, ena main game kece era na qito tiko ena macawa oqo, e. Rawa ni sa ni cheer sara toka ga mai na koro. Ia, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece na itokani o ni sema tale toka ga mai na bogi edaidai. Namaka tale tiko mai na noda yaua ni sere vou. Oya ni sivi na 9 ena bogi vinaka nikua. Namaka tale tiko ga mai dua na noda porokaramu vou. Sa na tekivu tale tiko ga yani ena bogi edaidai. Oya ni vo e 15 na miniti me 9 na kaloko. 15 na miniti me 10, 15 na miniti me 10, e. Namaka tale tiko mai dua na noda porokaramu ya. Vakabula sara vei brother Sau, bula vinaka, Bill Gonelevu, bula sia na keba ni Musu Dovu mai Naduna, Labasa. Kei na sere me qai votai tu ga vei na qase Wane, e Roni kei na tabagone ni Viti na Young Boys. Apolonia Mere, bula vinaka, bula vinaka, Apolonia. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni ena bogi edaidai. Cava tale toka i kena na noda yaua ni Sarava Mada kei Vodafone Play.